Ja, hoi, servus. Es geht weiter bei GTA 4. Und wir haben bisher noch nicht viel erreicht, gell? Außer in dieser billigen Absteige zu wohnen. Aber das müssen wir ändern. Ich schau mal, was los ist. Oh, Sonnenschein. Ganz was Neues. Und jetzt kann ich Missionen bei Flatto nehmen. Der ist da drüben. Und bei Roman. Aber ich tät mal sagen, wir schauen zu Roman. Okay, Buam, geht's mir aus dem Weg. Kommt der Wahnsinnige. Dieser Roman. Der war gleich da vorne. Moment, mit Handbremse. Das. Der perfekte Drift. Headed to town. I don't give a fuck if the bridge is busy. You're a cab driver. Hey. Hello, Roman Bellic Enterprises. No, Mr. Bellic is stepped away from his office. Can I take a message? Okay, great. No, I'm not gay. Yes, I'll tell him. Car 7, head to South Slopes. Come on, where are you, Mohammed? Hello, Roman Bellic's office. Shit, fucking battery. This is chaos! Capitalism is a dirty business. Yeah? Like war? Not exactly. No, maybe not. When you going to tell me properly about what happened? I'm not going to judge you. When you got time. There, I have time. Another time. Can I help? Okay, yes. Go pick up my friend Little Jacob. He's a good man. Likes to smoke a bit. Look after him. He's on Oneida Avenue in South Slopes. And Niko, man, we should talk sometime. I'm a good listener. Whatever, man. Mohammed, what the fuck? Oh, Miss Weinstock. No, no, not you. What can I do for you today? Ja gut. Wir machen mal wieder die Drecksarbeit. Hol Little Jacob ab. Ja gut, haben wir gleich. Was treibt er? Jetzt klaut er das Auto. Bist du wahnsinnig? Na gut. Hey! Da hat er die Vorfahrt genommen. Geht weg da. Tut mir leid. Das war leider die Ampel. Die ist im Weg gestanden. Ach, da vorn gleich. Little Jacob. Wo ist denn der? Ach, der da vorne. Wo war denn die Hupen? Alter, einsteigen. Alter, schick dich. Schun wieder trottelt. All right, brother. Forward a Dillon Street in Schottler. Nach Schottler. Zu den Schotten. You Niko, the one man Roman been talking about all this time. Cousin Niko, gonna help Roman take over the world and thing. I guess so. Respect, all right, all right. We're going to this spot where I need you to wait for I, seen? I gotta ask you another favor too. Go for it. Can you take this piece? Hear anything bad going down, you come and help, sight? Are you worried about this? I know how to use a gun if you want me to keep watch on things. Realness, brother. You're my man Roman's cousin. Thanks, respect. This rascal that a ruckus with my bredrin real bad man the other day. I want to make peace, but Jah know what type of shit they might pull off. Ja gut. Jetzt hab ich von diesem Jacob eine Knarre gekriegt. Sag mal, was wollt ihr da? Schleicht euch. Und einpacken. Alter, geh weg. All right, there be the spot up there. Watch out for any badness. Sure. Oh, mit einem Haufen Munition. Geh zum Aussichtspunkt. Wo? Und dieser Jacob treibt scheinbar krumme Dinger, ha? Dieser Hund, der. Da, Robert, da pass ich auf. Duck dich. Auf, Steuer links. Wow. Soll ich hinscheißen, oder wie? Ah, do schau her. Do kemmen schun die Herrschaften. What's this? I thought there's only gonna be one of yous coming. Jacob, Jacob, Jacob. We have to teach a bad man his lesson and thing. Oh. Shit, Niko, get this bloodclaat. Ich hab en. Kopfschuss und er liegt. Draufschießen. War's des, hä? Wer noch? Komm, geht's weg. Gimme. Brauch die Knarren. Watch yourself, kup on the other one on the ground. Ja, wo is denn der? Was? Oh, in die Schnauze geschossen. Aber der zuckt noch. Moment, ich brauch die Munition. Ja, wo is er denn? Gottes Willen. Tot nobbegehaut. Was möcht der? Zum Café. Möcht der jetzt Brotzeit mache, ha? Oder Gemüt? I have had much experience. Ja, sag mal. Do hab ich falsch eigeparkt. I am always looking Ich hab genau andersrum eigeparkt. If it pays. Here's my number. Mek we link up soon. Wagwan. Yeah. Okay, Jacob. Auf zum Café. Bad luck, you know. Und des hammer do vorne. Also, Moment. Thanks for everything. You can keep the piece. I think you know fi use it better than I and I do. One love. Irie Rasta. I and I need fi talk. Mek we do it. Ja gut, dann mal. Ja, wart einmal. Ja, muss des sei, Kumpel, ha? Komm ich nicht vorbei. Roman, I took Jacob where he wanted to go. Driving for you ain't as boring as I thought it would be. Jacob is a good man. Watching glue dry with Jacob would not be boring. Thank you, cousin. Jetzt hat die Typen auf die Schnauze gehaut. Ja, was willst du jetzt von mir? Ich kann einfach nix dafür, dass ihr nicht gehen könnt. Hey, Opa, schleich dich. So mach ich die Beine. Und das ist scheinbar das Homebrew Café. Da ist dieser Jacob eine. Ah, da schau her. Eine versiffte Kneipe. Was für eine? Ja gut. Da drin kann ich nicht viel machen. Er trifft er schon. Yo, Niko, wagwan? All right, you know, getting by. Yo, we need your help with something, you know? Will you come on my place at Dillon Street? Sure, I was looking to branch out a bit anyway. I'll see you soon. Ja, gut. Zur Dillon Street. Ja, was treibt denn ihr da? Hey, Kumpel. Dein Auto ist im Arsch. Schau dir diesen Idioten an. Da liegt der Hydrant. Ja, sag mal, was treibt ihr da? Ja, und jetzt? Jetzt fahrt er so weiter schon. Ich seh schon. Amerika. Lauter Wahnsinnige. Geh mal aus dem Weg. Okay, wir fahren zu Little Jacob. Da ist er wieder. Der Hund, du. Ja, ich seh schon, die Karre ist ein bissel schwerfällig. Moment, muss da rein. Ja, wohnt der da, ha? Yo, who dat a ring mi bells, dawg? Who dat? It's Niko. Niko? Yo, mi bleach hard last night, yuh know. Mi soon come, yo. Just hold on. What? Wah happen, Niko? Hey. Glad fi see di man, yuh know. What happen to my man Roman? Roman? He's okay. He's still waiting for his big break, eh? Big break? Cho, a promise a comfort to a fool, yuh know, Niko. A bwoy fi creep before him can walk, yuh know. Yeah. Anyway, let's go for a likkle drive. Come. Yo, mi have a deal fi mek, yuh know. Wi haffi go down a Saratoga Avenue inna Willis. Yuh mind taking this wheel? This herb don't do too well for my hand and my eye coordination. Ich brauch ein Fahrzeug. Ich hab eins. Nimm das da vorne. Nicht diese Saukisten da. Einsteigen, Kumpel. My man, where you at? Und dieser Jacob handelt scheinbar mit großer Apartmentblock in Willis. You sure you don't want some? I'm sure. Oh. You mind I keep the windows closed? Keep the ganja in the car. Hot box, seen? So what's the deal? I'm buying some cali off a new source, you know. Don't know if it's all this herb, but I'm major paranoid, I don't trust them. Who arranged this deal? Some Harbor shorty inna the crew. Bad man know dem a long time, but I think dem feisty. And if this goes wrong, I don't know what kind of shit bad man gwaan lay pon dem door, you know? You think this is a setup? I don't know. I've been smoking hard, you know. It fucks with mi brain a likkle. Mek mi think all type of shit. A dread yuh don't trust yuhself can't trust no one else, seen? Yuh can't shake no hands when yuh fist be clenched. You hear me, bredda? Sure, I hear you. Ja gut, ich tu da immer ein bissje mitlesen, damit ich mich ein bissje auskenn. Ja, wo ist denn dieser Apartmentblock? Wow, wo bin ich denn jetzt? Da vorne am Seck, ha? So mal. Das ist Jamaika-Viertel, ha? Was sagt der? Apartmentblock. Das Ding da. Ja gut, wenn er meint. Go round the back in case one of dem try get jumpy and run off with the ganja. Keep hold of this vehicle, we might need to get out of here quick. In die hintere Gasse soll ich fahren. Ja, da in die. Cho, didn't have no stuff, you know, they tried to take my coil. I still got it though. Finish them if them try come out a back. I got the front covered. Ja, sind das die, ha? Lasst mich los. Schalte die Drogendealer aus, hammer gleich. Machen wir auf bayerische Art und Weise. Sag das. Weiter noch schöner. Jetzt wart einmal. Jetzt hab ich diese Typen zusammengefahren. Brauch ich noch die Knarren. Oh. Mein Auto muss dringend in die Wäsche. Ich seh's schon. Okay. Holen wir diesen Jacob ab. Okay, Bua. Spring eina. Ja, ein bissel schneller. Der qualmt die ganze Zeit. I got them. You're a real bad man, you know, Niko. Respect. Forward a Savannah Avenue inna Meadows Park. Oh Gott. Jetzt hab ich die Laterne kaputt gemacht. You're a bad boy, Niko. I don't know what I would be doing without you, you know. Bad man seh I got to get the bloodclaat who set I up. All right. Drive while I block up some more, you know, bredda. Rassclaat think it can cool a bad man. That's a fool. That's a dead fool. The boy is no match for I and I. He's nothing. Ja gut, jetzt sollen wir scheinbar da reinschauen. Ich schau noch. Here we be. Are you with me, bredda? Yes. We a go put some rude boy inna ground. Geh mit Jacob zur Vordertür. Gehn mer mal. All right, bro, get behind me. Mit Q kann ich in Deckung gehn. Weg das. All right, you ready? We a go set this place pon fire to bloodclaat. Da sin se schon. Oh. Und umgehaut. We can't get a shot pon the boy. Check the window. You see him up there? Moment. Des kriegen mer schon. Jawohl. Gib mir Deckung. Und wer gibt mir Deckung, ha? Jacob, wart einmal. Verbandskästen verbessern deinen Gesundheitsstand. Wicked! You see it? And I get them all. Yo, mek we bruk outta here. I think some more soon turn up. Was hab ich jetzt? Da war eine Dose. Nein, weg da mit der Dose. Brauch ich den, ha? Brauch ich nicht. Was wollt ihr jetzt? Das hab ich nicht aufgepasst. Ja, sag mal, wir haben ein dickes Haus, schön, wie's da ausschaut. Eine Messi-Wohnung. Ja, gut. Was hat der gesagt? Der möcht jetzt da hinten. Wahrscheinlich bring ich ihn heim, oder? Okay, Jacob, auf geht's. Dem too late to stop I and I. Bring us back to the cafe and ting. Real bad man gonna be happy with this and ting. Jah know. Thank you, my brother. Don't mention it. It was a pleasure. I look out for bad man like how you look out for Roman. He's my cousin. Blood be the thickest bond there is, you know? Loyalty is not always an easy ting, you know, star. Bad man tell mi seh, "Yo, Jacob, kill him. Jacob, shoot that," et cetera, et cetera. It ain't always logical, but I and I follow. Seen? The other day, him cold stab a man fi give him a screw face. Orders are sometimes hard. You must be sure you agree before you follow. I have made that mistake myself a long time ago. For real. I know you're right, you know, brother. But bad man is my bro. I follow him wherever. Ja gut, die Herrschaften quatschen so viel, gell? I and I know Babylon shall fall. We're there. Thanks for everything. Keep this little something and say, yo, we appreciate your assistance, seen? Mi talk to you soon. See you later. Where the chalice, mi bredren?